Apabila kita membaca sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antara momen dan kisah-kisah yang paling indah dan manis banyak yang berkaitan hubungan antara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Khadijah radhiyallahu anha, daripada bagaimana mereka saling jatuh cinta, berkahwin. Kemudian Khadijah radhiyallahu anha menjadi orang yang pertama meyakini dan mengimani wahyu yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kemudian berkorban segala-galanya demi mempertahankan Islam dan menyebarkan dakwah Islam. Kesannya sehingga Khadijah radhiyallahu anha jatuh sakit dan meninggal dunia. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah melupakan cintanya, kasihnya dan segala pengorbanan Khadijah radhiyallahu anha sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat. Dan salah satu episod yang begitu menarik adalah di mana satu hari Jibril alaihissalam datang menziarahi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Khadijah radhiyallahu anha. Kisah ini diceritakan di dalam Sahih Al-Bukhari ketika Jibril menyebut, "Ya Rasulullah, hadhihi Khadijah, qad atat ma'aha ina'un." Ini dia Khadijah datang, dia membawa bersamanya makanan ataupun minuman. Dan apabila dia datang kepada engkau, faqra 'alaiha salam, sampaikan kepada dia salam min rabbiha wa minni, daripada Tuhannya, Masya Allah, daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah kirim salam kepada Khadijah, wa minni, dan Jibril alaihissalam juga kirim salam kepada Khadijah. Dan Jibril sebut, wa bashirha bi baitin fil jannah min qasabin, dan bagi tahu dia berita gembira, rumahnya yang berada di syurga dibina daripada permata. La sakhaba fihi wala nasaba, dan di sana nanti tidak ada lagi kebingitan dan tidak ada lagi kepenatan. Hadis ini hadis riwayat Imam Bukhari. Dan apabila Khadijah radhiyallahu anha mendengar ini, Tuhan mengirim salam kepadanya, tentu kita tak boleh nak jawab wa'alaikassalam kerana Allah Subhanahu Wa Taala assalam. Jadi Khadijah menyebut, innallaha assalam wa alaikassalam ya Jibril wa alaikassalam ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan daripada situ kita belajar salah satu nama Allah Subhanahu wa taala ialah As-Salam. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran, wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratim mustaqim. Allah Subhanahu wa taala menyeru mereka ke tempat tinggal, dar, kediaman yang selamat sentosa. As-Salam adalah nama Allah yang seringkali diterjemahkan sebagai keamanan, ketenangan, kesejahteraan. Tetapi itu baru satu dimensi. Dimensi yang lain adalah Allah Subhanahu Wa Taala adalah sumber As-Salam. Allah adalah sumber yang menjadi ataupun memberikan ketenangan dan kesejahteraan. Dan apabila kita bercakap tentang nama Allah Subhanahu Wa Taala ini, misalnya kisah Khadijah radhiyallahu anha, kita boleh kaitkan dengan kehidupan kita juga. Kita melalui pelbagai keadaan, ujian yang silih berganti, anxiety tentang pelbagai aspek, tentang rezeki, tentang keselamatan, masa depan, dan kita semua mencari ketenangan dalam hidup. Kita semua mencari satu perasaan yang aman, sentosa. Kan, kalau ibu-ibu yang letih menguruskan anak-anak kerja, mereka perlukan me time. Me time itu adalah momen yang dunia ini jadi senyap sekejap dan mereka boleh berehat. Demikian juga para ayah dan lelaki, yang mana kita juga ada cara-caranya bagaimana kita mencari ketenangan dan peace, As-Salam itu. Dan bila kita bercakap tentang As-Salam, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman di dalam Al-Quran, pada hari akhirat nanti tidak bermanfaat, yauma la yanfa'u malun wala banun. Allah Subhanahu Wa Taala cerita dalam surah Asy-Syu'ara ayat ke-88 dan 89, pada hari itu nanti tidak bermanfaat harta maupun anak-anak, illa man atallaha biqalbin salim, melainkan orang-orang yang datang kepada Allah dengan hati yang salim, daripada akar yang sama dengan salam. Agama kita juga ini, Islam, juga daripada akar yang sama, salam, sin, lam, mim,
yang membawa erti keamanan, kesentosaan, kesejahteraan, peace. Dan bila kita sebut begini, misalnya ada beberapa agama ni yang dikenali dengan branding tertentu. Misalnya bila kita sebut Kristian, kebanyakan orang apabila ditanya apa yang terlintas di kepala kau bila disebut Kristian, mereka akan jawab love. Ataupun bila disebut tentang agama Buddha, apa yang terlintas di dalam kepala, mereka kebanyakannya menjawab peace, keamanan, kesentosaan. Tetapi apabila disebut Islam, apakah yang terlintas di kepala kita? Ataupun yang kita tahu orang lain bila sebut Islam, apakah yang bermain di fikiran mereka? Kalau kita lihat, by definition, Islam itu datang daripada perkataan salim ataupun salam yang membawa erti keamanan, kesentosaan, ketenangan. Dan bagaimana hari ini branding itu tidak berada di pihak kita. Sebab tu dalam banyak ketika Nabi SAW memberikan nasihat, memberikan dorongan, banyak yang berkaitan dengan Assalam. Misalnya Nabi SAW menyebut, kamu tidak akan masuk ke dalam syurga sehingga kamu beriman. Dan kamu tidak beriman sehingga kamu saling mengasihi. Kemudian Nabi kata, mahukah aku ajarkan sesuatu yang jika kamu lakukan, kamu akan saling mengasihi. Afshus salama bainakum. Sebarkan salam di antara satu sama lain di antara kamu. Dan kalau kita lihat, kita menyebut Assalamualaikum. Itu sebenarnya satu statement yang sangat berat dan ada implikasinya. Bila kita sebut Assalamualaikum, kesentosaan, keamanan ke atas kamu, maksudnya kita akan menahan diri kita, tangan kita, lidah kita daripada membuat sesuatu atau menyatakan sesuatu yang boleh menyakiti dan mengganggu orang yang telah kita sampaikan salam tadi. Kita declare peace. Dan demikian juga pada hari Nabi SAW masuk ke kota Madinah sewaktu hijrah, Abdullah bin Salam radhiyallahu an, seorang pendeta Yahudi yang kemudian memeluk Islam, dia menceritakan, aku bila melihat wajah Nabi SAW, aku dah tahu dia bukan seorang penipu. Dan Abdullah bin Salam menyebut pada hari pertama Nabi SAW masuk ke Madinah, Nabi mengulang-ulang statement ini. Afshus salam wa at'imut ta'am wasilul arham wasallu bil lail wan nasu niyam tadkhulul jannata bis salam. Nabi SAW sebut, sebarkan keamanan, peace, salam di antara sesama kamu. Ini bayangkan, ini satu bandar kota yang majmuk, pelbagai etnik, pelbagai agama, dan Nabi SAW meletakkan prioriti nombor satu adalah keamanan, peace. Kemudian menjaga kebajikan, at'imut ta'am. Kemudian baru Nabi kemudian menyebut menjaga hubungan silaturrahim, sambungkan hubungan silaturrahim, kekeluargaan. Kemudian Nabi kata apa? Solatlah pada waktu malam, memberikan tumpuan kepada aspek spiritual ketika manusia tidur. Dan Nabi kata, kalau kamu lakukan hal-hal ini, kamu akan masuk ke dalam syurga dalam keadaan assalam, dalam keadaan aman dan sentosa. Jadi sebab itu dalam kita hidup, especially sesama orang-orang Islam, kita kena budayakan memberikan salam dan memaknai salam yang kita sampaikan. Kita sebarkan dengan penuh ikhlas dan menahan tangan dan lidah kita daripada bercakap belakang, kemudian daripada mengutuk dan sebagainya. Dan kalau kita perasan, memang hati kita ini sentiasa crave, sentiasa mencari keamanan dan kesentosaan. Dan dalam kita melalui hari-hari yang letih, lelah, penat, stres, kita sering mencari momen untuk kita berhenti dan kita nak mendapatkan that kind of peace, kan? So kebanyakan kita mungkin mencari melalui jalan hiburan. Ia tidak salah, kita boleh berhibur, tetapi apabila kita hanya mendapatkan ketenangan ataupun berusaha mendapatkan ketenangan daripada berhibur, sampai satu point kita akan tahu ia tidak akan memberikan ketenangan abadi. Ketenangan hanya datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan khususnya daripada salat. Jadi antara cara yang kita boleh test diri kita sama ada kita ni rasa ada ketenangan ataupun tidak adalah dengan kita menilai bagaimana solat kita.
Kalau waktu solat tu kita sangat resah dan tak sabar-sabar nak habiskan solat dengan cepat, seolah-olah ada masalah yang perlu kita baiki. Berbeza dengan orang yang salat itu memberikan kerehatan dan ketenangan. Misalnya Nabi SAW melalui hari-hari yang berat, Nabi dengan skedul Nabi yang penuh berdakwah, kemudian ada perang, ada ekspedisi, pelbagai masalah umat yang perlu difikirkan dan diselesaikan. Pada waktu-waktu itu, apabila sampai waktu salat, Nabi SAW akan menyebut kepada Bilal, muazzin, yang akan melaungkan azan dan menyebut kepada Bilal, arihna biha ya Bilal, berikan kerehatan kepada kami dengan azan, panggil untuk orang semua datang dan salat. Itu antara usaha yang kita boleh lakukan, khususnya dalam bulan Ramadan, dalam keadaan kita berada dalam satu environment yang sedikit berbeza. Mungkin banyak perkara-perkara negatif dah berkurang, gangguan syaitan pun dah berkurang. So kita cuba latih diri kita mendapatkan ketenangan di dalam solat. Bahkan antara sunnah Nabi SAW yang diajarkan, bacaan selepas tamat salat, kita bagi je salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Setelah kita beristighfar 3 kali, Astaghfirullah, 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 kita diajarkan untuk menyebut Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Ya Allah, engkau adalah assalam dan daripada engkau sahajalah datangnya ketenangan, keamanan dan kesentosaan. Ya antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Keberkatan kepada engkau yang memiliki jalal, keagungan dan juga ikram, kemuliaan. Dan itu bacaan yang kita baca sejurus selepas kita mendapatkan ketenangan di dalam salat. Jadi dalam kita membawa mesej Islam, dalam kita membawa diri kita sebagai seorang Muslim, kan, Islam dari perkataan salam, Muslim juga berkaitan dengan perkataan salam. Kita mestilah menjadi orang yang dikenali, dilihat dan dapat dirasai, yang mana kita ni orang yang membawa keamanan, ketenangan, kesentosaan. Bukan orang yang datang membawa perkara-perkara negatif, pertelagahan, pergaduhan, celaan dan sebagainya. Dan kita juga kalau kita lihat daripada aspek bagaimana kita menyebarkan keamanan itu, juga dengan kita menghidupkan budaya memberikan salam. Assalamualaikum. Dan Nabi SAW beberapa kali menyebut tentang afshus salam bainakum, dan itu akan menguatkan rasa cinta dan ikatan kasih di antara kamu. Jadi sama-sama kita hidupkan sunnah ini, menyebarkan salam. Dan juga apabila kita berdoa mencari ketenangan, kita boleh panggil nama Allah, Ya Salam, berikan aku ketenangan, berikan aku kerehatan daripada segala hiruk pikuk stres kehidupan ini. Dan moga-moga Allah SWT jadikan kita orang-orang yang akan datang pada hari kiamat, illa man atallaha biqalbin salim, yang akan datang pada hari kiamat dengan hati yang sejahtera, sentosa, tenang dan aman. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.